عشان نحلها مع بعض. يبقى we'll start المالتيبل choice بتاع ايه؟ بتاع paper 2. طيب يلا let's have a look. فأقول لحضراتكم والله يا سيدي الفاضل، أول سؤال خالص بيقول لك the diagram shows a leaf cell before and after staining with iodine solution. طبعا أول ما أشوف iodine solution أعرف على طول إن هو بيدور على إيه؟ تقولي لي حضرتك على طول iodine solution يعني بندور على starch. برافو عليك. يبقى which substance causes the iodine to change color؟ من الايودين طبعا بيبقى لونه براون ويقلب ليه blue black is the starch على طول. This is one of the questions اللي أول ما أشوفها I don't need to waste time أكتر في الكلام ولا في التفكير. Which cell type contains the most chloroplasts؟ طبعا احنا عارفين ان اعلى نسبة chloroplasts في الباليسيد، وبعد الباليسيد هيجي مين في الترتيب؟ فتقولي لي حضرتك بعد الباليسيد بيجي السبونجي، وبعد السبونجي يجي الجارد سيل. other than that يا أستاذ عمر كل حاجة هتبقى زيرو. يبقى الكلوروبلاست في الفلوم زيرو، في الزايلم زيرو، في الإبيديرمس زيرو، وما اتكسفش إن أنا أقول زيرو. طيب هنشوف مع بعض أهو. The table shows the number of chloroplasts in 3 different types of cells. يبقى هو هنشوف السؤال ده بيتكرر. أعلى نسبة في الباليسيد، أقل شوية في السبونجي، أقل خالص في الجارد، والباقيين زيرو. يبقى this is what I'm going for. النمبر نفسه ما يفرقش معايا يا جوجو. امال انا اللي يفرق معايا ايه؟ ان the highest number يبقى في الباليسيد، وايه زيرو في الابيديرمس، واقل من الباليسيد في الجارد. يبقى الانسر هنا is B. طيب السؤال ده اتكرر أكتر من مرة. قال لك the diagram shows a section through a leaf between which 2 points does most gaseous exchange take place. طبعا most gas exchange هيبقى taking place through the stomata، مش كده؟ يبقى الستوما هنا في جاز خارج وجاز داخل، واحنا عارفين انه الجاسز اللي داخله وخارجه هتختلف مع the time of day. يعني during daytime انا عندي carbon dioxide going in واكسجين and water moving out. طبعا ده الاتنين كله بيتحرك by diffusion، مش كده؟ طيب وطبعا الووتر لوس ده ليه علاقة بنسبة الترانسبيريشن. طب at night time ايه اللي حاصل؟ تقولي لي حضرتك at night time انا عندي oxygen in وكربون دايوكسيد out، وده لازم نخلي بالنا منه في paper 4. لما يجي اقول لي ايه اللي بيحصل at the stomata لازم ابقى I specify which gases are moving in and out، ويبقى يا ريت يا حبذا نتكلم what time of day. طيب ده كلام مهم. طيب ده بالنسبة للكيو. طب ايه المكان التاني؟ فاقول لحضرتك الاس. اشمعنى ات اس؟ لان هنا دي الباليسيد فيها the highest number of chloroplasts، وبالتالي يا استاذ عمر this is where the most photosynthesis is taking place. وmost photosynthesis is taking in carbon dioxide. هنشوف السؤال ده along the way يقول لك فين أقل carbon dioxide concentration. فحضرتك هتقول لي the lowest carbon dioxide concentration هشوفه فين؟ هشوف the lowest carbon dioxide concentration closest to the palisade cell because they just take up, they eat up, they suck up the carbon dioxide. فهلاقي أقل نسبة carbon dioxide because it's taken in into the chemical reaction بتاع الفوتوسينثيسيس. طيب كلام جميل جدا. يبقى احنا هنشوف الكلام ده later on. وطبعا حضراتكم عارفين ان R هنا ده الزايلم vessels، وهو جايب لحضرتك الثيكند cell wall بسبب الليجنين. The diagram shows a plant cell which part will stay in blue black. على طول حضراتكم blue black يبقى starch، والستارش فين يا جوجو؟ في الكلوروبلاست. الستارش is stored جوه الكلوروبلاست على طول. تك تاك. Which arrow represents the diffusion of most oxygen during bright sunlight؟ طبعا احنا عارفين ان oxygen during bright sunlight يبقى خارج. كلمة bright sunlight دي تفرق معايا في ايه يا عمر؟ انه time of day. يبقى during daytime لا ده oxygen is leaving، يبقى most oxygen is leaving through the stone. طبعا خروج الاكسجين during daytime يا شباب ده ايه؟ excretion. و during night time خروج الكربون دايوكسيد is also excretion. طيب كلام لطيف.
يجي يقول لك هنا which cell type absorbs the most carbon dioxide during the day، فحضرتك تقولي لي والله دي الباليسيد cells. برافو علينا. A leafy shoot is placed in a solution of red dye. After 30 minutes, which part of a leaf will contain the red dye؟ طبعا حضرتك هتقولي لي ايه؟ تقولي ايه يا عمر؟ هتقولي والله the xylem takes up the water with the dye. يبقى xylem takes up the water with the dye. Missed the question above. What's the answer? What was the answer? I didn't get to see it. This one, Juno 7. Yeah, was it C. C? Yep. Okay. Are you okay with those two answers? يبقى Juno 3 question 14 is B و Juno 3 question 15 is C. Are you okay يا شباب؟ Yes, we're okay. Okay حبيبتي. طيب Juno 4 بيقول لحضرتك why is sunlight necessary for photosynthesis؟ طبعا it is the source of energy. طيب الsunlight هيتحول لإيه؟ اللايت energy بيتحول لإيه في photosynthesis؟ It's a chemical. I think it's kinetic energy. لا هو الأستاذ عمر كان chemical. chemical energy. Light energy changes to chemical energy. وبالعكس بقى يا جوجو chemical energy هنا is potential energy. يعني احنا جوه الجلوكوز molecule هنخزن الانرجي and when we need it we're going to break down the glucose and release that energy. عشان كده كنا بنقول لحضرتك من اليوسز بتاعة الجلوكوز أو من اليوسز بتاعة الكربوهيدراتس produced during photosynthesis, they're used for energy, to release energy for the cells. يبقى الphotosynthesis process بتعمل ايه يا شباب؟ بتحول اللايت energy into chemical energy. طيب تعالوا نشوف السؤال اللي بعد كده. برافو عليك يا عمر. In which process is oxygen a waste product؟ فتقولي لي حضرتك it is a waste product في الايه؟ في الphotosynthesis. عشان كده احنا قلنا ايه يا جوجو؟ قلنا خروج الاكسجين is a form of excretion بالنهار. طيب تعالوا نشوف بقى الافكار بتاعت ال questions اللي من هذا النوع، ايه الفكرة بتاعتها يا استاذ عمر؟ والله جايب لك البلانت in a pot وايه في لايت. كلمة لايت دي مهمة قوي ان انا اخد بالي منها لان ده معناه انه during daytime، فاذا في photosynthesis taking place بالنسبة لي جوه البال جار ده. الاير موفينج ان وهيحصل له bubbling، فتقولي لي هنا الكربون دايوكسيد هيعدي على اللايم ووتر and is going to turn cloudy. حضراتكم واخدين هذا الكلام في الكيمستري. كربون دايوكسيد بلس لايم ووتر هيقلب cloudy. وبعدين ندخل على البلانت، فتقولي لي البلانت هتعمل photosynthesis ف is going to absorb الكربون دايوكسيد. يبقى لما نيجي ناخد الاير من البال جار ده يا جوجو، تتوقعي ايه اللي هيحصل في واي؟ تتوقعي ان lime water will turn cloudy ولا تفضل the same؟ No, it will stay clear. It will stay clear. برافو عليكي. يبقى it will stay clear because the plant used الكربون دايوكسيد. طب سؤال لحضراتكم بقى، لو كان نفس السؤال جابولي في الامتحان بس he removed the light. لو جاب لي نفس السؤال ده بس he removed the light، خلى السيت اب بتاعي in the dark، what would you expect to see؟ ايه رأيك يا جوجو؟ It's the other way around. Other way around يعني ايه؟ And you see. ايه رأيك يا جوانا؟ هتوافقيه في الرأي؟ I don't know, miss, because I feel like no photosynthesis would happen. So صح فايه؟ So does both stay clear? لا الحقيقة لو كان in the dark يا أستاذ عمر it would you'd have seen it as A. ليه يا عمر؟ because the air coming in will have carbon dioxide عادي. وفي حالة إن هي in the dark معناها إن ال plant is actually respiring، مش كده؟ هتبقى ال plant بتاعتي respiring فبتطلع even more carbon dioxide، فلما يخرج الهواء منها ويروح into flask Y it is going to turn cloudy. معايا يا شباب؟ Are you following يا عمر؟
So if this plant was in Yeah, the miss. dark, it is the first flask is not going to change because this is the air in the room. Like in the second flask would have become different. Lay's second flask would become different because now the plant is not photosynthesizing, it is respiring. It then would be releasing carbon dioxide, which would mean that the lime water would turn cloudy. يبقى لو انا كنت جايبه لك نفس السؤال ده بس من غير لايت هتقولي لي يبقى في الحاله دي الاجابه تبقى ايه. وعلشان كده بقول لحضراتكم احنا مش بنحل عشان نحفظ الاجابات، لان الاكزامينر ممكن يجيب لي exactly the same setup ويغير كلمه واحده في السؤال. يعني هنا مش هيغير اي حاجه غير انه يروح شايل اللايت وانت تاخدش بالك تقول انا فاكر ده السؤال ده كانت اجابته بي. لا مش فاكر. have to read the question and see the circumstances اللي قدامي. طيب ملوكة. The oxygen concentration in this aquarium was measured over a period of time. It increased during daylight and decreased at night. والكلام ده منطقي بالنسبة لنا. Which processes caused this results؟ فتقولي لي والله بالنهار الأكسجين increased because of photosynthesis. At night time الأكسجين decreased because of respiration. Straightforward. The diagram shows a section through a leaf seen under the microscope. In which part is the carbon dioxide concentration lowest on a warm sunny day? Sunny day يعني يساوي بالنسبة لي photosynthesis. مش كده؟ When I read the question, this is what comes to mind. طيب, what does a plant make with the nitrates it absorbs? ده one of the tic-tac questions. حضرتك تقولي لي على طول البلانت بتعمل ايه؟ بتعمل proteins. مش كده؟ يعني كنا بنقول يا أستاذ عمر plants use nitrates as a source of nitrogen علشان plants تعمل amino acids وتكون منها البروتينز. بعد كده بقى لما يجي لي السؤال في بيبر 4 ويقول لي البلانت هتعمل ايه بالبروتينز، ما ننساش بقى البلانتس بتعمل ايه بالبروتينز. any ideas؟ بتعمل enzymes. هتعمل cell division وتعمل لي new cells، وبالتالي ده معناه ان البلانت is going to grow. وكمان حضرتك البروتينز دي هتزود عليها مغنيسيوم وتعمل Miss, for كلوروفيل. growth and repair. It's proteins for growth and repair. صح، برافو عليك. وكمان البروتينز are going to be used for hormones by the plant. يبقى كل دي استخدامات للبروتينز للبلانت. السؤال ده بقى يا جوجو نسأله في بيبر 4 يقول لي ايه اليوزز بتاعت البروتينز. طيب كلام جميل. Another question جاي يقول لي والله the diagram shows the movement of two gases during day and during the night. Which letters represent carbon dioxide؟ طبعا انا ممكن اضيع وقت في critical thinking واقعد احسبها شمال ويمين، بس هقول لكم ان الماوس always taking in oxygen و always giving out carbon dioxide سواء كنا night or day. صح؟ يبقى الايزي واي في الحل السؤال ده ان انا اشوف out of the mouse is W, out of the mouse is Y. يبقى ده كده automatically W and Y is my answer. تك تاك بسهولة. طيب أنا عايزة أزود تأكيد. I want to make sure that this is right. تعال نبص كده. During the day W is taken in. صحيح البلانتس بتاخد carbon dioxide in the day. يبقى أنا صح. And they give out oxygen. صح. طيب during night time البلانتس are giving out carbon dioxide. يبقى أنا برضو صح. والبلانتس بتاخد oxygen at night. يا ده أنا صح فعلا. يبقى W and A and Y are the carbon dioxide. Are you okay, Omar? Yeah, Miss, I wrote A. Okay. Which row shows the most likely number of chloroplasts in 3 types of cells؟ على طول أنا I cross out these two لأن الإبيدرمس is 0. أجي الخطوة اللي بعد كده تقولي لي لا الباليسيد أعلى من الجارد يبقى الأنسر is B. على طول. طيب. An experiment with 3 bell jars are set up as shown. وبعدين يجي يقول لحضرتك at the end of the experiment which bell jar has the most oxygen. خد بالك انه ممكن يغير لك يجيب لك نفس السيت اب دي ويغير لك بدل most يقول لك least، بدل oxygen يقول لك carbon dioxide. هو حر بقى examiner بقى براحته. يبقى انا لازم اخلي بالي ان انا اقرا السؤال يا استاذ عمر. طيب
left in sunlight for 8 hours. يعني حضرتك بتقول لي هنا بيحصل photosynthesis which means إن oxygen is released. مش كده؟ و air from the lungs معناها إنه في low oxygen لأن إحنا بناخد هواء من الأوضة مليان أكسجين ونسحب منه الأكسجين ونخرجه نسبة الأكسجين فيه أقل. ولما هناخد الدرس بتاع الريسبيريشن هنعرف إن الأكسجين اللي خارج from our lungs has 16% O2 واللي في الأوضة فيه 21% O2. وحضرتك هتقولي لي يبقى اللي قاعد مقفول عليه في البال جار مع البلانت لازم نسبة الأكسجين بتاعته تبقى أعلى من الروم temperature. فبيقول لي مين اللي هيبقى عنده most oxygen it is P ومين هيبقى عنده least oxygen it is R. Are we okay with why we got P and R يا شباب؟ Yes, miss. اوكي حبيبي. طيب تعالوا نشوف اللي بعدها. Which two substances are the products of photosynthesis؟ بصوا بقى ده من أسهل الأسئلة ومن أعبط الأسئلة ومن أكتر الأسئلة اللي الناس بتتلخبط فيها. يعني انتوا بتبقوا ده أنا عارفة ده سهل وبعدين يبقى الموضوع شكله خداع. فلو سمحتوا نركز الحاجات السهلة دي don't rush to answer. Stop for a moment, take a breath and answer it على مهلك. هنا بيقول لي مين ال products of photosynthesis؟ oxygen and sugar. صح. ما هوش tricky بس من كتر ما هو سهل بنعمل فيه silly mistakes. ف please beware من ال silly mistakes دي. Miss, glucose goes under sugar, right? بالظبط كده بالظبط كده. Okay. طيب. A diagram shows a plant cell in which part of the cell do carbon dioxide and water combine. طبعا carbon dioxide and water combine يعني بيسأل حضرتك فين الفوتوسينثيسيس والفوتوسينثيسيس بيحصل فين يا جوانا؟ The chloroplast. Thank you very much. ده كلام جميل ما اقدرش اقول حاجة عنه. طيب هايل. The diagram shows a section through a leaf. Which cell type absorbs the most carbon dioxide? Most carbon dioxide during the day يعني أكتر واحدة هتعمل photosynthesis. مين أكتر سيل بتعمل photosynthesis؟ هي الباليسيد cell. طيب كلام جميل. Which element is found in a molecule of chlorophyll? Magnesium. صح؟ تك تاك. دي one of those I know it. مش محتاجة أفكر حتى. What does photosynthesis form in a leaf first؟ فده اللي انت كنت بتسألهوني يا أستاذ عمر. هو الليف هتعمل sugar. كله هتعمل شوجر. Glucose. برافو عليك. يبقى أنا هنا محتاج أخد بالي من كلمة first because it's eventually going to form كل اللي جاي. فاكرين؟ قلنا حولنا الجلوكوز لسكروز ونقلناه وعملنا منه البوليساكرايد السليلوز وعملنا منه السلول وحولناه للبكتين وعملنا منه السلول وحولناه للستارش وعملنا له ستورج وعملناه اويل وخزناه وعملناه بروتين بلا بلا بلا. يبقى هنا اول حاجه first زي ما عمر ما بيقول كده الشوجر اللي هو الجلوكوز. وبعد Miss, this question came in my test. and did you know it? Yeah, I got it right. Cool. Okay, that's nice to know. طيب. The roots of plants take up nitrates from the soil. What are the nitrates used for? خلاص عيب بقى. Proteins. In what form does a plant absorb and lose water؟ خدوا بالكم ال plant absorbs liquid إن هو بيدخل من الروت hair cell ويطلع في الزايلم وده اللي احنا هنتكلم عنه في الشابتر الجديدة إن شاء الله نبتديها النهاردة. وإيه it loses it in the form of water vapor. يبقى it absorbs it as liquid و loses it as water vapor. كلام جميل. Which form of energy is stored within glucose molecules made during photosynthesis؟ شوفي بقى ده السؤال اللي كنا لسه بنتكلم فيه من شوية يا جوجو. قلنا اللايت انرجي هتتحول لإيه؟ لكيميكال انرجي وتتخزن جوه الجلوكوز موليكيول. يبقى it is very important ان احنا نبقى عارفين الانرجي change اللي بيحصل في الفوتوسينثيسيس. Light energy is going to change into chemical energy. طيب كلام جميل.
وبعدين يجي يقول لحضرتك the diagram shows the apparatus used in investigation to measure the rate of oxygen production during photosynthesis. ماذا يحدث بقى؟ The investigation was repeated several times and the average amount of gas collected was calculated. Which two factors must be kept constant during this investigation? يعني هو هنا investigation to measure the rate of oxygen during photosynthesis. احنا هنقيس ايه؟ هنقيس ال rate of oxygen production. حلو قوي. يبقى احنا عايزين keep A the same. Keep it constant. ايه اللي انا if I didn't keep it the same it would affect the rate of oxygen production. تعالوا نبص كده بقى. السؤال زي ده محتاج الواحد يتأمله شوية ويفكر فيه. طيب ماذا هناك؟ فتقول لي حضرتك if I change the amount of water in the beaker and the height of the measuring cylinder, is this going to affect the rate of oxygen production? مش هيفرق معايا في أي حاجة خالص. مش كده؟ يعني كمية المية اللي في البيكر لو المية بدل ما تبقى هنا تبقى هنا. بدل ما تبقى فوق كده تبقى واطية هنا ولا تفرق معايا. هتفرق في إيه؟ مش هتفرق في أي حاجة خالص. لو الميجرينج سيلندر كان أكبر ما أنا هقيس، ما هو measuring cylinder هقيس، مش هيفرق معايا السلندر كبير صغير، ما انا هقيس الفوليوم في رقم مكتوب وهقيسه، مش هيفرق معايا. The size of the aquatic plant and the amount of gas in the measuring cylinder. ازاي انا هكيب ال amount of gas in the measuring cylinder constant اذا كان هو ده اللي انا بقيسه؟ يعني انا مستنيه البابلز تطلع يا عمر عشان اشوف يا ترى الفوليوم قد ايه بتاع الجاس. How can I keep that constant? This is what I'm actually measuring. ده rate of oxygen production ده one is my dependent variable. ده اللي انا هقيسه. I can't keep it constant. The size of the beaker and the funnel نفس الفكرة. If I change the size of the apparatus يفرق في ايه؟ مش هيفرق في حاجة. لكن انا الحاجة اللي هتفرق معايا if I change it هو aquatic plant. لو انا استخدمت plant اكبر يبقى rate of photosynthesis هيبقى اكتر. يبقى I can't keep on changing it من مرة لمرة. لازم يبقى constant. والduration of exposure لللايت فعلا انا لو طولت المده في اللايت هيطلع جاس اكتر، لو قصرت المده اللي في اللايت هيطلع جاس اكتر. يبقى حضرتك الحاجات اللي بتبقى controlled in any scientific experiment I keep it controlled because if I didn't control it it would affect my results. يبقى حضرتك لما تشوفي كل التشويسز التانية يا جوجو هتلاقي ايه؟ هتلاقي لا if I kept it constant or not مش هتفرق معايا في حاجة. لكن أنا اللي هيفرق معايا if I didn't keep it constant هيفرق في الأكسجين production هو مين؟ size of the aquatic plant duration of exposure to light. علشان كده حضرتك these are kept constant. Are we okay يا عمر؟ Yeah, Miss, I would see. Okay, well done. The bar chart shows the average number of chloroplasts in each of the three types of leaf cells. يعني هو رجع بيلف ويسأل عن نفس الفكرة. مين عنده chloroplasts أكتر؟ بس he tries to be creative ونديله credit الحقيقة الراجل. طيب, what are the three types of cells؟ فاحنا عارفين إن أعلى number of chloroplasts. Number one would be God cell. Number one. صح برافو عليك. يبقى أقل في الجارد، أعلى the most في الباليسيد and intermediate is my spongy. فحضرتك هتدور بقى تشوف الإجابات اللي أنت قلتها. guard, palisade and spongy. برافو. يبقى أنت تبقى عارف إيه الأنسر وتروح تدور عليها. مش كده؟ طيب. Let's go. يجي يقول لحضرتك هنا the diagram shows a palisade cell in which region is starch stored. فتروح على طول جوجو قايله لي ايه؟ خلاص خلصنا. تيك تاك question. السؤال ده حلو، ده فيه فكر شوية. The diagram shows a cell with groups of bacteria around its edge. Spiral shaped chloroplast وعندي بكتيريا. طبعا اللي قدامنا دي حضراتكم Spirogyra a type of protectist. ماشي ولا يفرق معايا في حاجة. Which process in the cell causes the bacteria to form these groups؟ يعني البكتيريا جت وقفت قال لك البكتيريا اهو moves to areas of high oxygen concentration.
يعني بيقول لحضرتك ان البكتيريا راحت وقفت هنا because there's high oxygen. يبقى what is happening inside the cell that is releasing oxygen هيخلي البكتيريا تيجي تتجمع، وخصوصا ان انا عارف ان هو بيقول لي ان spiral shaped chloroplast. يبقى what is the process taking place that is releasing oxygen؟ فحضرتك هتقولي high oxygen وفي chloroplasts، يبقى ايه البروسيس اللي حاصله؟ photosynthesis. It is a question where you need to do a little bit of thinking. It will take you off guard because you don't know what you're looking at. بس ما تفرقش معايا when I analyze the data. نعمل analysis كده للداتا اللي قدامنا وناخد نفس شهيق زفير كده ونتأمل. It makes sense. ايه ده chloroplast وفي oxygen طالع والبكتيريا is collecting because of the high oxygen concentration. يبقى ايه اللي جوه السيل بيطلع لي اكسجين بحيث ان البكتيريا تتجمع؟ فتقولي لي ريليس اكسجين، يبقى على طول photosynthesis. يبقى احنا بنتكلم على B. طيب which process in plant cells uses chlorophyll؟ هنا الموضوع الخداع، خلي بالكم chlorophyll is needed for photosynthesis and photosynthesis equals nutrition in plants. And nutrition in plants is photosynthesis. يبقى chlorophyll is needed for nutrition. طيب let's go. What does photosynthesis form in a leaf first؟ لسه مجاوبين دون وقلنا sugar. Which row shows most likely number of chloroplasts and 3 types of cells؟ زي ما عملناه من شوية، بس هنا عمل ايه بقى؟ بصي حضرتك يا جوجو غير ايه؟ جاب لك بدل باليسيد حط لك ميزوفيل، وبدل جارد سيل حط لك vascular bundle. It's at the end of the day you need to know your material. هنا بقى عندي 2 0. الابيديرمس has 0 والفاسكولار باندل اللي هو مين؟ الزايلم has 0, phloem has 0. الميزوفيل he's referring to the palisade and the spongy, they would have the most. يبقى the answer is B. Again, don't be tricked just because you've seen a similar question before. You have to read what you're given. طيب. The following can be used to write a word equation for photosynthesis. Carbon dioxide and water, light and chlorophyll, glucose and oxygen, which shows a correct word equation for photosynthesis. فهتقولي لي حضرتك photosynthesis is carbon dioxide and water، وبعدين هتقولي حضرتك on the other side I'm going to get glucose and oxygen in the presence of light and chlorophyll. يبقى in the presence of دي الحاجات اللي هي ايه on the arrow. مش كده؟ يبقى I'm not going to be fooled. I know what I'm doing. Which two substances are needed for photosynthesis؟ يعني من الآخر بيقول لحضرتك مين الreactants؟ مين الreactants؟ فتقول لي carbon dioxide and water. كلام جميل. The photograph shows a section through the leaf of a plant. Which label shows the position of the cuticle؟ طبعا الكيوتيكل فوق الايه؟ الابيديرمس. طب مين اللي انا ببص عليه ده؟ فتقولي حضرتك B is the epidermis. ولازم ناخد بالنا ان دلوقتي tendency في ال recent exams ان هو ما يجيبش diagrams، بقى بيفضل يجيب لنا ايه؟ الفوتو مايكروجرافز اللي متاخده من الميكروسكوب. طيب حلو قوي. وهنا ده بيشاور على الفاسكولار باندل، مش كده؟ وهنا حضرتك ده الاير سبيس اللي جوه السبونج، وهنا طبعا الكيوتيكل هو دي. طيب كلام جميل جدا. بيقولك what substance follows the path of the arrow out of the leaf؟ مين اللي follows the path out of the leaf؟ فتقول Miss, could you repeat from November 14, paper 13? sure. Question 13. I couldn't hear you. Sure, no problem يا حبيبي. Let me scroll. أنا بس السكرين معلقة. November 14, paper variant 3. Is this the one on the screen يا عمر؟ Yeah, Miss, can you start from here because I couldn't hear anything. Sure, no problem. يبقى هنا بيقول لك which two substances are needed for photosynthesis? The two substances needed for photosynthesis are carbon dioxide and
water صح؟ يعني what are the reactants in photosynthesis؟ والله reactants are carbon dioxide and water. طيب هنا بيقول لحضرتك which label shows the position of the cuticle. D is the cuticle لأن B is my upper epidermis مش كده؟ وبعدين نيجي نبص كده يا أستاذ عمر. The diagram shows part of a section through a leaf in daytime. طبعا daylight ده يساوي لما تشوفيه على طول يا جوجو تحطي كده جنبه على طول في الامتحان. These are the words that I should be circling. وأقول لنفسي daylight على طول يساوي photosynthesis عشان أركز وأنا بقرأ السؤال أبقى فاهم. فبيقول لك what substances follows the path of the arrow out of the leaf during daytime. طبعا حضرتك هو ابتدى من عند الزايلم، فايه اللي هيخرج من عند الزايلم into the air spaces ويخرج بره؟ هتقولي لي الووتر. امال لو انا كنت عملت لك الارو من عند الباليسيد مثلا، طبعا انا من عند الباليسيد كان ممكن تقول لي حاجه من الاثنين، كان ممكن تقول لي ده ووتر او من عند سبونجي او اكسجين مش كده؟ يعني انا لو كنت عامله لك الارو من عند الميزوفيل سيلز وعامله لك ارو اوتوردز تقولي لي طب ما هو ده ممكن يكون البلانت عملت فوتوسينثيسيس وده الاكسجين كومينج اوت، او ده هنا الترانسبيريشن والميه كومينج اوت، فهو هنا جاب لك الارو من عند الزايلم. طب افرض هو كان جابها لي من عند الباليسيد وما كانش حاطط لي water as an option، يبقى هو كان بيتكلم على الاكسجين مش كده؟ طيب يبقى هنا out of the xylem، مين اللي خارج من الزايلم؟ ده water. Which product of photosynthesis moves out of a green leaf through its stomata؟ يبقى مين ال product of photosynthesis؟ قال لي product of photosynthesis. ف product of photosynthesis وخارج out is oxygen مش كده؟ لكن ما قاليش what's leaving out of the stomata. انا ممكن اجيب لك نفس السؤال ده واقول لك what is leaving the stomata at night time. في الحالة دي الإجابة هتبقى إيه يا عمر؟ at night time. What is leaving the stomata at night time؟ It's oxygen. I caught you. لا at night time ايه at night time؟ It's at nighttime carbon dioxide. برافو عليك. يبقى انا لو قلت لك at night time what's coming out of the stomata هتقول لي carbon dioxide. قلت لك what's coming out of the stomata during daytime هتقول لي oxygen and water. هنا بقى هو ايه عايزك تقول oxygen، فقال لك product of photosynthesis that is coming out. ممكن اجيب لك نفس السؤال واقول لك what is not a product of photosynthesis leaving the stomata. What is not a product of photosynthesis leaving the stomata at daytime؟ هتقول لي مين يا عمر؟ ها يا جوجو. يبقى حاجة خارجة من stomata ما هياش product of photosynthesis و coming out at daytime تقولي لي ده هنا ايه at daytime يبقى water. Not a product of photosynthesis coming out at night time يبقى carbon dioxide. يبقى شوف هو ممكن يجيب لك نفس السؤال يغير كلمة تتغير الإجابة. يبقى أنا عمري أبدا ما أحفظ السؤال. طيب a plant with striped leaves similar to the one below. طبعا اللي احنا سميناها ايه؟ اللي احنا عارفين variegated leaf. برافو عليكم. حلو قوي. يبقى variegated leaf. هنيجي بقى نعمل ايه؟ قال لك والله leaf was taken from the plant والchlorophyll removed. It was then tested for starch using iodine solution. ده بعد ما كنا ايه؟ بعد ما كنا حطيناها في bright light for 6 hours. وهنشوف ايه؟ فتقولي لي bright light for 6 hours يبقى الجرين part هيعمل photosynthesis، يبقى دون هيبقى blue black. الوايت سترايب مش هيعمل فوتوسينثيسيس فهيفضل بلون الايودين اللي هو براون. احترسوا يا شباب. Don't be fooled in choosing B because when I add the iodine solution the white stripe will take the color of the iodine. So the answer is A. Is everyone okay؟ معايا يا شباب؟ طيب هفترض ان السكوت علامة الرضا. The diagram shows a cross section. Yes, I was just taking notes. Yeah, okay. The cross section of part of a leaf. حلو قوي. جينا على الليف اهو عملنا cross section.
شايفين اللايرز. الصورة اللي قدامكم دي مهمة جدا because this is what he expects you to draw in paper 6 when he says do not draw individual cells. لو سمحتي نحط عليها highlight. This is important. In paper 6. When he asks us in paper 6, okay. When he asks us in paper 6, sorry about that. لما بيسألنا in paper 6 to draw من غير ما نرسم ال individual cells، هو ده اللي هو عايزه. Just a moment. طيب. Are you okay so far يا شباب؟ طيب. يبقى احنا هنكتب هنا يا أستاذ عمر this is important to note for paper 6. Important for paper 6. Important to note for paper 6. When he tells us to draw the leaf without an individual cells. For paper 6, when he asks us to draw the leaf without drawing individual cells. Please make a note of that يا عمر. واحنا كنا اتكلمنا الكلام ده مع بعض واحنا بناخد الدرس. When he asks you to draw the leaf من غير ما نرسم individual cells, this is what he's looking for. طب اشمعنى عمل الزايلم هنا؟ Because the xylem يا شباب is not cells، صح؟ احنا الزايلم is a hollow tube، xylem is a tissue. فبالتالي انا لما باجي اعمل cross section في الزايلم هشوف ان هي ايه؟ دي الكروس section بتاع البايبس بتاعتي. فبالتالي this is a tissue. I can draw it because this is representing a tissue. لكن الفلوم لا، الفلوم is made of cells. الإبيديرمس is made of cells. السبونجي made of cells. الباليسيد made of cells. يبقى حضرتك لما يجيب لك please everyone note جوجو إنه الصورة دي this is very indicative of what he wants. When he is asking you to draw a leaf without drawing individual cells, this is what he's looking for يا شباب. This is very important. طيب وبعدين جه قال لك which type of cell is found in layer X. هو لو حضرتك أخدت بالك هو الراجل يعني ما سبكش تبقى confused. قال لك على فكرة ده الupper epidermis عشان ما تتخدعش وتفتكر ده مثلا الواكسي كيوتيكل ولا حاجة. قال لك لا، ده الupper epidermis بتاعنا اهو. وبالتالي اللاير اللي هتيجي تحت الupper epidermis is مين؟ is the palisade mesophyll. يبقى layer X is the palisade، يبقى A is the palisade cells اللي هشوفها. كلام جميل. طيب. The diagram shows a student's drawing of 2 guard cells which label is not correct. بصي بقى الخدعة. Not correct. Not correct is the cell membrane. لأنه الcell membrane هنا بيشاور على إيه؟ B is pointing at إيه؟ والله B is pointing at the cell wall. لو كنت عايز أعملها the correct label كنت هقول لك برضو cell wall. cell wall would have been the correct label. فتقولي لي يا جوجو طب ازاي cell wall؟ اقول لحضرتك يا عمر please خد بالك. This is the cell wall. All of this thickness is the cell wall برضو. امال انا لو عايز اشاور على السيل ممبرين اقول لحضرتك لا، cell membrane بقى نشاور على الخط اللي جوه. ده كده equals السيل ممبرين. يبقى هو لو كان عايز يشاور على السيل ممبرين he should have stopped here. لكن ان هو to go all the way Yes, I there. read D. I thought it was the cell wall. ما هو قال لك not correct يا عمر. ما دي is the cell wall. Miss, I thought he reached it. Miss, you drew the cell wall wrong. That's what I thought. I didn't see the cell membrane.
طب do you understand that all of this is the cell wall? Yeah. Okay. يبقى I do. كل thickness ده يا شباب is the cell wall. كل ده cell wall. يبقى whether he points on the margin outside, whether he points on the thickness within, كل ده يا جوجو is the cell wall. يبقى لو أنا حبيت يا عمر to show you the thickness أهو هقول لك أهو ده كده is the cell wall أهو. Okay. Oh, I made it very thick. No. طيب. Okay. تعالوا نشوف بقى السؤال اللي بعده. بيقول لحضرتك an experiment was done using the apparatus shown in the diagram. The carbon dioxide content of the water in each tube was measured at the start and again 3 hours later. كويس جدا. In which tube would there be a decrease in carbon dioxide content? لما نيجي نجاوب الأسئلة في الامتحان يا شباب معايا القلم بتاعي واعمل highlighting للكلمات اللي تفرق معايا. In which tube would there be a decrease in carbon dioxide? أنا بتكلم على carbon dioxide وأقول ال carbon dioxide has decreased. Which means carbon dioxide قل يعني حصل photosynthesis مش كده؟ The carbon dioxide is going down, that means photosynthesis is taking place in the tube. طيب يبقى أني واحدة على طول the answer is C. لأنه هنا في A و B لا it's in the dark. فهنا respiration is taking place. مش كده؟ واحنا عملنا أسئلة زي دي مع بعض. ادي هنا respiration وهنا respiration وهنا respiration. فكل التيوبز اللي فيها respiration الكربون دايوكسيد is going up. الوحيد اللي الكربون دايوكسيد is going down هو tube C where you have photosynthesis taking place. طيب what is formed first in a leaf as a result of photosynthesis? First هي كلمة السر لأنه كل اللي جاي بعد كده بيحصل في الليف. يبقى أول حاجة جلوكوز وبعد كده يجي منه كل حاجة تانية. طيب ده كده كلام جميل. طيب which substances are transported in the phloem? حضرتك على طول this is one of the tic-tac questions. amino acids and sucrose خلاص. والtransport in the phloem كنا قايلين مع بعض حضراتكم ان الترانسبورت in the phloem هو ايه اللي بنسميه translocation. يبقى translocation بيحصل ان الامينو acids والسكروز move inside the phloem vessels. Plants manufacture their own supplies of carbohydrate. What are the raw materials and the waste products of this process? The raw materials اللي هم reactants هم مين؟ الكربون دايوكسيد and water. The waste product is oxygen. لأن احنا عارفين هو ده اللي هيخرج بره ويبقى excretion. لكن طبعا الجلوكوز ما هواش waste product ولا حاجة ده الخير كله. طيب a plant with variegated leaves has the starch removed from its leaves by placing it in a dark cupboard for 48 hours. متشكرين. ده اللي احنا قلنا عليه ايه؟ What did we call this process يا شباب? We called it de-starch plant. اشمعنى؟ خدوا بالكم الأسئلة دي بتتسأل في paper 6. Why did we de-starch the plant? To remove all the starch so that any starch found at the end must have been formed during our experiment. يعني ايه دي starch plant؟ يعني remove الستارتش اللي جواها. طب ازاي putting it in a dark place؟ طب how will putting it in a dark place يعمل de-starching? Because in a dark place the plant is not photosynthesizing, so it is going to use stored starch اللي جواها. يبقى حضرتك تبقى عارف ازاي تجاوب. الأسئلة بتيجي في paper 6 بالطريقة دي. طيب وبتيجي في paper 3 وبتيجي في paper 4 كده يسألك ليه دي starching؟ دي starched ازاي؟ how did it work؟ وايه الحكمة انك تعمل دي starching؟ غلاسة يعني ولا ايه؟ طيب black paper is then fixed on one leaf as shown and the plant is exposed to light. واحنا عملنا سؤال زي ده مع بعض في الكلاس. كلنا عملنا هذا الكلام.
وقلنا لحضرتك after 24 hours which part of the leaf contains starch اللي هو كان green ومتعرض لللايت اللي هو دي. Are we okay with that يا عمر؟ جوجو أخبارك إيه؟ Are you okay with that؟ Miss, I'm okay. طيب شكرا ليكم. طيب جوجو are you okay؟ Yes, I'm okay. Oh. But you just keep lagging. Okay تمام. طب هبقى slow علشان اللاج يوصل فرق اللاج. طيب in a photosynthesis experiment a plant is left in bright sunlight for several hours. كويس. A leaf is then removed and tested for starch using iodine solution. The diagram shows the leaf from the plant that was used in the experiment. يعني هو استخدم مين؟ variegated leaf. green و white يبقى variegated. بس خد بالك هو عمل لك هنا حاجة خلبوصة شوية اللي هي ايه؟ اللي هو عمل لك الجرين اريا من بره والوايت من جوه. فأنا محتاج أخد بالي من الكلام اللي زي دون وأنا بقرا السؤال. وبعدين بيقول لك which diagram shows the result of the experiment. بعد كده لما عملنا الايودين solution فحضرتك هتقول لي the answer is C. كل التركة اللي في الموضوع ان حضرتك تاخد بالك الوايت area فين والجرين area فين. يبقى الجرين was on the outside so that's the part that's going to make a starch and therefore that's the part that's going to turn black. مش كده؟ Which substances needed for protein synthesis which substance needed for protein synthesis is carried into a leaf from the stem. Into the leaf from the stem is the nitrates. صح؟ جاي من جوه البلانت يبقى هنا حضرتك بتتكلم عن ايه؟ النيتريت salts. يبقى انا هيفرق معايا بيقول لي من فين لفين from the leaf into the from the stem into the leaf. يبقى جاي كده يبقى دون النيتريتس. هي دي الكلمات keywords اللي تفرق معاك يا عمر وانت بتقرا. Which two substances are the products of photosynthesis? Oxygen and glucose. Oxygen and glucose. جه هنا عمل لحضرتك ايه بقى؟ قال لك 4 test tubes set up in the diagram and left in full sunlight. Again انا يهمني كلمة full sunlight دي لان ده معناه ان photosynthesis شغالة. After several hours, which test tube contains the most dissolved oxygen? والله حضراتكم أكتر dissolved oxygen هلاقيه في B. Why isn't the answer C? Miss, because there's an animal. Thank you. Because the snail is respiring using up some of the oxygen, using some oxygen. Therefore, D, البلانت عمالة تطلع الأكسجين and nobody's using it. So the levels of oxygen are higher in B than in C. عشان كده قال لنا in most dissolved oxygen. كلام كويس. Why are carbohydrates made Where are carbohydrates made in the green leaf? Chloroplast. ده السؤال اللي أنا تيك تاك question أوفر فيه وقت الأسئلة اللي محتاجة أفكر فيها. How does carbon dioxide pass through the stomata of a leaf? Diffusion على طول مش محتاج. The roots of plants take up nitrates from the soil. What are the nitrates used to make? Tic-tac, protein. Where are carbohydrates made in a green leaf? Carbohydrates are made in... Miss, I hope all the questions in the exam are like this, tic-tac. والله يا عمر هو بيعمل نسبة وتناسب. Like he makes some tic-tac questions to save time for the questions that need some critical thinking. لكن at the end of the day yeah, but miss, because in the past papers some questions are repeated, but I don't think in the exam there's going to be any repeated questions. لا مش هيبقى فيه any repeated questions definitely. Definitely. طيب تعالوا نبص كده. فبيقول لحضرتك where are carbohydrates made؟ اتفقنا في الكلوروبلاستس.
The diagram shows part of a leaf as seen in the cross section under the microscope. حلو، مفيش اختلاف. طبعا احنا متعودين بيجيب لنا الزايلم to the right، المرة دي جابه to the left الفاسكولار بندل، ولا يفرق معانا. احنا هنا طبعا هنا ايه ده بيشاور على الفاسكولار بندل. 2 is the palisade mesophyll، مش كده؟ و 3 is the spongy. برافو عليك. خلاص كده انا عارف انا بدور على ايه، يبقى I know my answers and I go and look for them. مش هقعد بقى اشوف هو رأيه ايه في القضية، لا خلاص. اول ما انت عرفت ان one is the vascular bundle you've canceled the first two out، وبعدين ادخل على اللي بعدها 2 is my palisade. خلاص I'm just going to make sure that this is the right answer. spongy صح، C خلاص انجزنا. The root of plants take up nitrates from the soil. قلنا السؤال ده اتكرر كتير قوي. proteins. The diagram shows a leaf as seen in cross-section under the microscope. What are the tissues 1, 2, and 3? طبعا حضرتك 1 is your epidermis, 2 is your palisade, 3 is your spongy mesophyll. خلاص يبقى الانسر A. كلام جميل. Wow, شوف how many times that question have come. يعني الحقيقة مش هسامحكم لو حد فيكم غلط في السؤال ده. Nitrates are used to make proteins. طيب حلو. The diagram shows a section through a leaf. Which arrow shows the direction of diffusion of carbon dioxide on a sunny day? Sunny day يعني ايه؟ يعني during photosynthesis الكربون dioxide ماشي في أي اتجاه، فتقول لي it's moving in. مش كده؟ It is moving in. طيب. Which substances are used for photosynthesis? Carbon dioxide and water. نحترس من الأسئلة السهلة الممتنعة. The diagram shows a cross section through a leaf. Which tissue is the cell labeled X part of? The cell labeled X دي part of ايه بقى حضرتك؟ Mr. Spongy. برافو عليك. Mr. Phil. Thank you very much. طيب, the plants which ions are used to make amino acids, nitrates. غير السؤال، بصي بقى لعيب بقى خلبوس خالص شقي. يعني عمال يقول لك what are nitrates used for؟ Amino acids are proteins. بالظبط كده بالظبط كده. It's pretty much the same question. Exactly. يعني هو عمال يسألنا من الأول what are nitrates used for what are nitrates used for، فهو حب يتخابس هنا ويبقى creative ويجدد، فقال لك طيب what ions are used to make amino acids. amino acids زي ما انت بتقول كده بيتعمل منهم البروتينز and again it's the same answer nitrates. طيب قال لك هنا which contains the most carbon dioxide after 1 hour. فاكرين احنا شفنا سؤال زي دون بس كان بيقول لي which will contain the most oxygen. شوف هنا غير ايه most carbon dioxide. طبعا هنا most carbon dioxide is A. اشمعنى؟ عشان انا عندي هنا 2 organisms that are respiring. ف 2 organisms respiring يبقى they are releasing carbon dioxide. هنا في carbon dioxide released، هنا في carbon dioxide released، هنا carbon dioxide is absorbed، فهنا carbon dioxide هيقل. لكن هنا أنا عندي 2 releasing carbon dioxide، فبيقول لي most، يبقى most carbon dioxide هيبقى في A. طيب. The diagram shows a cross section through a leaf. What is the cell labeled X? ايه رأيك يا عمريكو؟ The cell labeled X is the Mr. Palisade. palisade. طيب السؤال اللي جاي ده عايزين رأيك في القضية يا جوجو. The nutrient ions present in 4 different soils are shown. Which soil would be best for growing healthy green plants? يعني هو بيقول لي مغنيسيوم ونيتريتس، تفتكري مين أحسن حاجة؟ السويل اللي عنده نيتريتس ولا اللي عنده مغنيسيوم ولا اللي ما عندوش ولا اللي عنده الاتنين؟ It needs both nitrate ions and magnesium ions to be healthy. Thank you very much. طبعا لأن النيتريتس هتساعد على البروتين synthesis وإيه المغنيسيوم is needed for chlorophyll. يبقى برافو عليكي.
Which mineral ion is absorbed by the plant roots and used in the production of all amino acids? طبعا again nitrates. What helps to support plants? السبورت بتاع البلانتس احنا عندنا حاجتين. عندنا السبورت Could بتاع you explain البلانت this? I didn't بيجي. understand it. Sorry? Could you explain number 8? I didn't know how to answer this. Yeah, at all. I'm going to do that. Okay. Yeah. What Okay. helps to support the plants? والله حضراتكم احنا عندنا السبورت بتاع البلانتس بيقوم على حاجتين. السبورت بتاع البلانتس بيقوم على حاجتين. أول حاجة كنا بنتكلم إن الزايلم بيشتغل ايه؟ ان هو بيعمل support وترانسبورت، وكنا اتفقنا مع بعض ان الزايلم vessels inside the stem علشان الوولز بتاعتهم lignified فده بيوفر support. يبقى الزايلم with the lignified walls بيوفر support للبلانت، ده بيخلي في support للبلانت. طيب كلام كويس جدا. لكن احنا كمان كنا اتكلمنا عن حاجة تانية اللي هي ايه بقى حضرتك؟ كنا اتكلمنا سعادتك انه البلانت سيلز من جوه بيبقى عندهم ايه؟ البلانت سيلز بيبقى عندهم الفاكيولز، والفاكيولز this is very interesting. الفاكيولز حضراتكم when they store the water. كويس جدا. they store the water. فالفاكيول بيعمل two functions. it stores the water and minerals وفي نفس الوقت بيقوم بالسبورت يا عمر. ليه بقى؟ لأن الفاكيول when it starts to fill up كده هو and the cell becomes turgid it's going to apply pressure on the cell wall. مش كده؟ turgidity عبارة عن pressure applied on the cell wall from the vacuole within. وكنا بنقول لحضراتكم إن الفاكيول بتشتغل زي الاير باجز جوه العربية كده. لما تبقى لا قدر الله في accident الاير باجز just blow up عشان يثبتوا الايه passengers in their seat عشان ما حدش يتخبط. فاحنا نفس الفكرة. الفاكيولز when they're filled with water they're just pushing on the cell wall outwards فده بيعمل support بيخلي السيل turgid يا عمر. وبالتالي two things provide support help support the plants اللي هو مين بقى؟ تقول لي الفاكيول بس هنا ايه؟ الفاكيولز applying outward pressure on the cell wall. Are you following معايا يا عمر؟ Yeah, miss. يبقى هنا pressure outwards on the cell wall. مين اللي عامل البريشر؟ والله البريشر ده is coming from the vacuoles. هو ده اللي هيعمل pressure فيخلي البلانت سيل turgid ويخلي البلانت سيل واقفة على حيلها وكده وحاجة جميلة. لما بيحصل انه الفاكيولز lose water اللي هو when they become flaccid the cells become flaccid and it loses that support واللي احنا قلنا عليه حضرتك بقى ايه؟ الصورة بتاعت الايه؟ wilting. So when the plants lose water from the vacuoles البلانت بتبقى wilted. ليه؟ لأنها it lost الايه؟ inner pressure اللي كان الفاكيول بيعمله على السيل وول. Are you okay with that يا عمر؟ قول لي. Are you okay? Yeah, miss, I understood. Thanks. Okay حبيبي you're welcome. طيب the diagram shows part of a section through a leaf. Which arrow represents the diffusion of oxygen during photosynthesis? طبعا during photosynthesis يبقى هنا ده اللي انا اعمله لنفسي، اعمل لنفسي highlight. لا ده انا وقت الفوتوسينثيسيس يبقى الاكسجين moving out يبقى C. What are the raw materials necessary for photosynthesis? Carbon dioxide and water. طب ليه مش light and suitable temperature مع ان دي حاجات مهمة؟ بيقول لك raw materials reactants light و suitable temperature are needed بس هم مش raw materials هم مش reactants مش كده؟ يبقى أخلي بالي من هذا الكلام. In plants which substance contains magnesium؟ طبعا هنا الايه؟ الكلوروفيل هو اللي contains المغنيسيوم. The average number of chloroplasts in 4 different cells which is the root hair cell. فحضرتك عارف ان الروت hair cell عندها 0. اشمعنى؟ علشان هي under the ground it doesn't get any light therefore ربنا خلقها من غير any chloroplasts.
وعشان الروت هير سيل ما عندهاش chloroplasts it does not photosynthesize. طيب the diagram shows a cross section of part of a leaf. واحنا شفنا السؤال ده قبل كده. شايفين حضراتكم ان الاسئله بترجع تتكرر ولو بنسب مش عاليه بس بترجع تتكرر. واحنا الكلاسيفايد بتاعنا ده جايب الاسئله من 2002 لمارش 18 يعني we've covered such a huge period of time. وبعدين احنا جايبين الأسئلة من كل ال variants فحضرتك بتشوف كم variety of questions كبير. We're not doing that عشان تدخل امتحان تلاقي السؤال اللي انت شفته. احنا we're doing that عشان نتعلم نفكر ازاي ونشوف ال tricky questions وناخد بالنا ايه ال keywords اللي بص عليها في السؤال. Which molecule contains chlorophyll? Another tic-tac question اللي هو magnesium. Again, we've seen this question before. Leaf, variegated leaf exposed to light. وبعدين بيقول لك after 24 hours which part of the leaf contains starch اللي هم ال green regions that were exposed to light. طيب which row shows the effects of deficiencies in nitrate and magnesium? This is a new سؤال جديد creative اهو. بيقول لك الديفيشنسي بقى. نقص النيتريت هيعمل ايه في البلانت؟ stunted growth. ليه؟ لأنها مش هتعمل cell division فمش هتكبر. ونقص المغنيسيوم هيعمل ايه؟ نقص الكلوروفيل وبالتالي الليفز هتبقى يلو. يبقى نقص المغنيسيوم no chlorophyll ونقص الايه النيتريتس هيقلل البروتين وبالتالي نقص البروتين هيقلل الجروث زي ما انت كنت بتقول لي يا عمر ان البروتين is needed for growth. يبقى عندي stunted growth وعندي yellow leaves. What is not the feature of hydrophytes? Hydrophytes دول اللي بيعيشوا في الايه الووتر. ف what is not a feature؟ ان هم يبقى عندهم leaves rolled up and covered with hairs. دي كانت a feature of مين؟ الزيروفايتس. البلانتس اللي عايشة في الدراي conditions. احنا will go over that. انا عارفة ان احنا لسه ما خدناش transport and plants in some classes وبالتالي once we do take the transport and plants اللي هي our next lesson هناخد الجزء بتاع الايه الهيدروفايتس والزيروفايتس. So it's a chance for you to see the questions عشان تعرفوا لما احنا ناخده الهايلايت على ايه. فبيقول لحضرتك two similar leaves are set up in a test tube. One is exposed to light, the other is kept in the dark. وحطينا معاها الاورنج هيدروجين كربونات انديكيتور اللي احنا قلنا بيقيس البي اتش. وافكر حضراتكم الاورنج هيدروجين كربونات turns yellow في الاسيد condition و turns purple في الايه في الالكالاين conditions. طيب after a few hours which color would the hydrogen carbonate indicator solution be in each test tube؟ طبعا حضرتك انا هنا ايه اللي حصل عندي؟ تقول لي يا سيدي الفاضل انا هنا لما حطيتها في الداي تايم في فوتوسينثيسيس اكتر من respiration فبالتالي كربون دايوكسيد هيقل يبقى it's going to turn purple. لما انا غطيتها ببلاك بيبر يبقى هنا only respiration is taking place which means that carbon dioxide levels هتعلى which means it's going to turn yellow. يبقى حضرتك purple and yellow. Are we okay with that؟ احنا حلينا أسئلة زي دي مع بعض in class. Are you okay؟ طيب the diagram shows a hydrophyte in a river. Yes. الهيدروفايت thanks. الهيدروفايت دي ال plants that live in the water. طيب كلام جميل جدا. Which statement about the submerged leaves is correct؟ They cannot photosynthesize. مش حقيقة. They get light من فوق and they photosynthesize. فاكرين كنا بنقول مشكلة اليوتريفيكيشن إنه بيسد اللايت فالبلانتس اللي تحت بتموت فهو لا مفيش مشكلة. They have a thick cuticle. احنا البلانتس اللي في المية مش محتاجة thick cuticle. احنا مش خايفين عليهم من dehydration دول عايشين في المية. They offer little resistance to water flow.
مظبوط. ايه اللي يخليهم يعملوا resistance؟ ده هم ربنا بيخلق لهم الستم flexible علشان ايه؟ go and come with the flow عشان it doesn't break their stem. They require many xylem vessels for support. ليه؟ ما هم they're supported by the water. يبقى ال hydrophytes in the river they offer little resistance to the water flow. هتلاقي الزايلم بتاعهم، هتلاقي ان الستم بتاعهم flexible، عندهم little few xylem vessels، مش وتلاقي الروتس بتاعتهم بس مثبتاهم خفيف. العملية مش محتاجة كل ده، مش محتاجة واكسي كيوتيكل تخينة. هم اساسا في المية، احنا مش خايفين عليهم من dehydration. Are you okay with that؟ جوجو. طيب تعالوا. Yes, I'm okay. اوكي حبيبتي، تعالوا نبص بقى هنا ويقول لحضرتك ايه. The diagram shows how the rate of photosynthesis varies with light intensity. ازاي الفوتوسينثيسيس is going to vary with light intensity. لو تفتكروا حضراتكم لما اخدنا limiting factors قلنا as long as I'm increasing لحد ما اوصل للpoint of horizontal line ده كده، الاريا اللي قبل كده ده light is the limiting factor. After that وهنا كمان اهو، بعد كده تقولي حضرتك لا، once I've settled into horizontal line the light is not the limiting factor because في الحتة دي كده يا عمر I'm increasing the light بس the photosynthesis is staying the same. يبقى at this part of the graph something else is the limiting factor. What limits the rate of photosynthesis at point P؟ فتقولي it is not the light intensity لكن it is the carbon dioxide and it is the temperature. طب عرفنا منين؟ هقول لحضرتك let's look above it. When you had a higher temperature بنفس ال light intensity لقيت ان ال rate of photosynthesis was more. صح؟ لو حضرتك بصيتي معايا هنا كده هتلاقي at a temperature of 30 degrees كان ال photosynthesis أعلى at the same point of the light intensity. طيب ولما زودت الكربون دايوكسيد بص حضرتك نفس التمبريتشر اهو، بس هنا عملت ايه؟ higher carbon dioxide. لقيت ايه اللي حصل يا عمر؟ الفوتوسينثيسيس كان اكتر. يبقى هنا اللايت is not the limiting factor because at the same light intensity لما زودت الكربون دايوكسيد الفوتوسينثيسيس زاد. و at the same light intensity لما زودت ال temperature الفوتوسينثيسيس زاد. يبقى هنا بالنسبة ل P what was the limiting factor؟ والله حضرتك it was the carbon dioxide and the temperature. Makes sense يا شباب؟ طيب. Yes. Which feature is a leaf adaptation for living in the desert؟ Living in the desert طبعا the dry condition. فانا عايزه اقلل الووتر لوس، فتقولي لي بقى ان الليف بتاعتي تبقى لارج، دي مصيبه. ليه؟ لان هيبقى عندي large surface area يحصل من خلاله الووتر لوس. لا مش عايزين ده، غلط. many stomata يا لطيف لطيف، شبابيك كتيره مفتوحه والميه بتخرج منها، لا مش كويس. thin waxy cuticle معناها الووتر لوس هيبقى عالي، لا ده انا عايز في الصحراء يبقى عندي thick waxy cuticle علشان الليف تبقى water proof. لا ده انا مش عايز هذا الكلام. rolled along its length فعلا ده من الادابتيشن بتاعت البلانتس اللي في الصحراء. ازاي؟ يقول لحضرتك سبحان الله بدل ما البلانت اللي في الصحراء تبقى الليف بتاعتها exposed كده هو للsunlight it sort of rolls upon itself يا عمر. طيب دي حاجة كويسة؟ تقولي لي less water loss. لما تبقى الليف مفتوحة كده للشمس هيبقى عندي lots of water loss. طيب لما تبقى rolled on itself يبقى surface exposed to the sun أقل. مش بس كده بقى، هقول لحضراتكم إن الليف وده اللي احنا هناخده مع بعض كمان شوية في الدرس اللي جاي بتاع transport and plants. تقول لي إيه بقى حضرتك؟ تقول لي لما الليف يحصل منها water loss وهي rolled up on itself هتقول لي طيب المية هتبقى trapped جوه ال rolled up leaf، فيبقى الفرق بين inside the leaf and outside the leaf قليل. يعني ايه؟ يعني تقولي لي حضرتك ال concentration gradient هيقل، وانا لما ال concentration gradient بتاعي بيقل ال rate of diffusion بيقل، يبقى ال rate of water loss هيقل. هنرجع نقول الكلام ده في الدرس اللي جاي. يبقى هنا
لما الليف بتبقى rolled up on itself يا أستاذ عمر, it creates its own humidity inside the leaf. Because the water that comes out is trapped in this rolled leaf. Therefore, the difference between inside and outside is less. يبقى diffusion gradient becomes less. Therefore, the rate of water loss, the rate of diffusion بيقل. وبالتالي دي one of the techniques بتاعت النباتات اللي بتعيش في الايه في الدراي conditions اللي احنا بنسميهم الزيروفايتس. وعلشان كده يا شباب نقول لحضرتك احنا we're familiar with the cactus. الكاكتس ما عندهاش leaves, ده الكاكتس حضرتك بدل الليفز حاطه ايه؟ حاطه spines, دبابيس, علشان خاطر نقلل السيرفيس اللي هيحصل من خلاله الووتر لوس. ده غير طبعا ان السباينز بتحميهم من البريدتورز اللي هيجوا ياكلوهم, لكن بالنسبه للووتر لوس هتقلل الووتر لوس. طيب هنا cross section في الليف تاني, فيجي يقول لك what shows the correct function of a numbered part. طبعا انا لازم ابقى عارف مين ال numbered parts عشان اعرف الفانكشن. One is the waxy cuticle, خلي بالكم. One هنا is not the upper epidermis, وهو بيلاقيه هنا, ده مش الأب, ده هنا الواكسي cuticle. يبقى one he is pointing at the waxy cuticle, مش ال upper epidermis, waxy cuticle. 4 is the xylem, 3 is the phloem, و 2 is the stoma. طيب يلا بينا نشوف بقى أني واحد مناسب ليه. والله 2 الجاسيوس اكسشينج بيحصل من ستوما, correct. بص هنا خبيث, لو انت مش عارف تميز بين الزايلم والفلوم you're doomed هنا. 4 is the xylem, ايه 4 transports the water from the root. 3 is the phloem, it transports the sugar to the root. يبقى if you didn't know which is the xylem which is the phloem هتلبس في الحيطة. لكن لو انت كملت قراية السؤال وافتكرت ان ده صح, ما انت لو افتكرت ان 3 is the xylem transporting water يبقى انت فاكر ان 4 is the phloem, يبقى انت كده طلعت لقيت اجابتين صح, يبقى اكيد في حاجة غلط في الثينكينج بتاعك. يبقى انت برضو ممكن بانك انت to read the rest of the question you can spot انك انت غلطت في حاجة. معايا يا عمر؟ Miss, I didn't know what one. Miss, I didn't know what 1, 4, and 3 was, and I still got it right. Good for you. Good for you. Yeah, Miss, I only knew what the stomata was. Okay, just But the make others know what they were. just make sure that you know the labels. طيب. Curve X on the graph shows the effect of light intensity on the rate of photosynthesis. How have the conditions changed to produce curve Y? طبعا هنا Miss, you skipped the question. I did. You didn't do 33. How do the leaves of hydrophytes differ from those of xerophytes? طبعا they have hydrophytes, those that live in water, ودول اللي بيعيشوا في dry condition. يبقى دول اللي في الwater ودول اللي في الدراي. فاللي في الwater have thinner cuticles. صحيح. Curve X طبعا بالنسبة للstomata اللي بيعيشوا في المية they have stomata on the upper surface of the leaves because the lower surface of the leaf is in the water or in contact with the water. الووتر الهيدروفايتس زي الووتر ليليز والحاجات دي بيبقى عندهم larger surface area عن الزيروفايتس. احنا اتفقنا الزيروفايتس عايزين نقلل الووتر loss, فبيبقى عندهم smaller leaves of light intensity on the rate of photosynthesis. ايه اللي حصل في curve Y؟ فتقولي حضرتك هو light intensity زي ما هو عمال بيزيد بس ال rate of photosynthesis قل. That's because you have decreased the concentration of the carbon dioxide. Decrease the carbon dioxide concentration. لو كنت انت عملت increase the carbon dioxide concentration كان المفروض الكيرف يطلع لفوق. ده لو انا عامله ايه increase للكربون دايوكسيد concentration.
لو انا زودت اللايت انتنسيتي ما كانش هيفرق في اي حاجة عن اكس، لان انا كده كده في اكس عمال ازود اللايت اهو، وما زال عندي horizontal line. فاللايت انتنسيتي مش هو، لكن لو انا زودت الكربون دايوكسيد كنت هرسم الكيرف البينك اللي قدامكم دي، عشان هو ممكن يجيبها لك في بيبر 3 او بيبر 4 ويقول لك طيب لو زودنا الكربون دايوكسيد concentration what would the graph look like. طيب an experiment is set up to investigate gas exchange in aquatic plants. The hydrogen carbonate indicator كان orange. Which color is it after 3 hours? طبعا هنا حضرتك التريك انك تاخد بالك black paper. Black paper فيبقى ايه؟ مفيش photosynthesis. No photosynthesis. امال what is happening? Only respiration. فتقول لي طبعا only respiration يبقى الكربون دايوكسيد بيزيد، يبقى اللون هيقلب يالو. ودمتم. Which is an adaptive feature of hydrophytes, stomata on the upper surface of the leaves. بصوا بقى حضراتكم، كل الثلاثة التانيين دول بتوع الزيروفايتس، عشان لما نيجي نقولهم تبقوا حضراتكم عارفين. يبقى A, B and D كلهم بتوع البلانتس اللي بيعيشوا في الدراي condition. Large network of roots, leaves covered with spines, water storage in the stem، كل دي حاجات بتاعت الزيروفايتس. How does a plant use the sugar that it makes? والله البلانت هتخزن السوجر as starch، دي حقيقة. خلي بالك السوجر اللي هي بتعمله it's not going to use it for photosynthesis, it's going to use it for respiration. وبعد كده هتعمل منه السليولوز وتعمل منه البروتين والاويل والنكتر والحاجات الحلوة دي. يبقى الإجابة هنا C حضرتك. Adaptive feature of xerophytes, stomata are in pits. They do have root hair, do not have root hair cells. دي ليه؟ ما عندهمش، مش كلام فاضي. Leaves have large surface area، مش حقيقة، احنا عايزين نقلل الwater loss. Thin cuticle، مش حقيقة. طب يعني ايه stomata in pits؟ Let me just mention that to you. احنا بنبقى عارفين normally ان احنا بنعمل الجارد سيل هنا كده اهو، والجارد سيل هنا كده، وبعدين نعمل الايه الابيدرمس. كويس. فاقول لحضرتك لا، البلانتس اللي في الديزرت، وهنقول الكلام ده في الترانسبورت البلانتس لما ناخد الحصه الجايه، بتبقى الستوماتا داخله لجوه شويه. طيب اشمعنى يا جوجو؟ اقول لحضرتك عشان لما الميه تيجي تخرج يا عمر تبقى ترابت لجوه كده، فلما يجي اي ويند ياخد الميه اللي بره يفضل عندي ميه ترابت في الستوماتا اللي داخله لجوه. stomata are in pits لجوه كده، فبالتالي ده بيقلل الووتر لوس. الفكرة دي is going to decrease الووتر لوس، وهحكي لكم الحكاية دي إن شاء الله لما ناخد الحصة اللي جاية. طيب the diagram shows a section through a leaf، وبعدين بيجي يقول لحضرتك which arrow shows the direction of diffusion of carbon dioxide on a sunny day، واتفقنا إن ده إيه داخل لجوه on a sunny day. Which substances are used for photosynthesis؟ عيب قوي، خلاص عرفنا التيك تاك questions دي. السؤال ده شبه حاجة احنا اتكلمنا عنها، بس ايه بيقول لك هنا the graph shows the rate of photosynthesis of a plant مع changes for light intensity at 3 different carbon dioxide concentrations. In each case the temperature is 15 degrees. يعني هو مثبت التمبريتشر وبيغير اللايت انتنسيتي، فانا عندي طول ما انا بيحصل عندي زياده هنا يعني until this point until this point until this point كان الليميتنج فاكتور بتاعي يا استاذ عمر is the light intensity، وكلهم في نفس التمبريتشر. يبقى انا هنا اللي فرق من جراف للتاني هو الكربون دايوكسيد concentration. يبقى اللي خلى الريت اوف photosynthesis يبقى هنا عالي وهنا اقل وهنا اقل، كلهم في نفس التمبريتشر وكلهم بيتعرضوا لنفس اللايت انتنسيتي، لكن اللي خلى هنا higher وهنا higher كان ايه؟ كان الكربون دايوكسيد concentration. Which adaptation may be present in a xerophyte؟
فاحنا نقول لك ايه الزيروفايتس اللي هم في الدراي كونديشن يبقى عندهم stomatal hairs and rolled leaves. In plants, which ions are used to make amino acids? Nitrates. In which process is light energy converted to chemical energy? السؤال اللي قلناه يا في الأول خالص يا جوجو، تقولي لي photosynthesis بتحول light to chemical. plant respiration لا، plant respiration هيحول chemical energy into بقى هنا ايه different types of energy بقى يا جوجو، ده اللي هناخده في درس respiration. تقولي لي الجلوكوز يتكسر ويطلع لي heat energy، يطلع لي kinetic energy مختلفة، ولكن اللي هيحول light لchemical هو الفوتوسينثيسيس. The diagram shows the structure of 4 different cells from a dicotyledon plant. Which cell is the guard cell? A. عرفنا منين يا عمر؟ Because you can see in the guard cell protects الايه؟ الستوما. ادي الستوما اهي، اذا ده الجارد cells on both sides. واحنا عارفين ان الجارد cell اساسا curves كده علشان خاطر الثيكنس بتاع السيل wall on this side بيبقى اعلى من الثيكنس on the other side، فبالتالي بيحصل الكيرفينج ده. طيب again which mineral هيطلع is used في الامينو acids nitrates. وبعدين بيقول لك which is the equation for photosynthesis. طبعا حضرتك الايكويشن معروفة وصريحة، وحضرتك تخلي بالك انك ما تتلخبطش. Which molecule contains magnesium? A. Chlorophyll. طيب the graph shows the concentration of oxygen in the air spaces of a green leaf of a plant during a 12-hour period. ادي concentration of oxygen in the air spaces عمالة تقل. كان عالي في الأول وبعدين ابتدت تقل. كان في photosynthesis هنا وبعدين قلت، فابتدى يحصل more respiration، وكل ما الريسبيريشن بتزيد كل ما بيقل الايه الأكسجين. Carbon dioxide is being produced because the rate of respiration is greater than the rate of photosynthesis. طبعا هو ده اللي بيحصل at X. هنا ده الهيدروفايتس وده اللي هنتكلم عنه، اللي هو مين البلانتس اللي بتبقى في المية بيبقى فيها نسبة هواء كبيرة قوي علشان خاطر يخليها to float. يبقى الهيدروفايتس بيبقى عندهم air spaces كتيرة يا أستاذ عمر، والكلام ده هنقوله باستفاضة في الشابتر اللي جاي. يبقى ال air spaces بتخلي ال plants to float. اشمعنى؟ كل ما يبقى فيها هواء أكتر بتخليها تبقى floating، وبالتالي الصورة اللي قدامنا دي اللي في مية وفلوتنج كده هو يبقى المنظر ده بتاع plant دي اللي هي hydrophytes. طيب The following can be used to write a word equation for photosynthesis. احنا جاوبنا سؤال شبه دون، قلنا الإجابة B. Carbon dioxide and water يدوني glucose and oxygen in the presence of light and chlorophyll. برضو جاوبنا سؤال زي دون وقلنا حضراتكم انه الفاسكولار بندل زي الابيديرمس فيها زيرو chloroplasts. Which feature helps the xerophyte survive in its environment? is sunken stomata. كل التانيين دول حضراتكم بقى هنا بقى التلاتة دول بتوع الهيدروفايتس اللي هم في المية. الهيدروفايتس عندهم flat leaves ولارج ونو كيوتيكل وشورت روتس. وبكده حضراتكم نكون خلصنا.